Huria ni haholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Buku Yesaya bagian na patuluhonon mangodolhok kaluaon ni bangsa Israel siyan habuangan Babil. Naung mahiu di parhatuban 70 tahun liling na. Daktialabi rohana sida makuihon holsona haidang adong besuraon halak na ratu mangihos si taulon na sida. Marsik kor di parhatuban huhut parir marpernihapan. Di surirakon panurang Yesaya do nasonggop to dini Tuhan Jahuba huhut mamiyahi na posona buitay day ayat sada. To dini Jahuba do napatauhon akapanurirangi mangulaw na mangajari na sida madoksi dohonon na huhut marguguyhot sa patol hastona ni debata. Songoni do Kristus patupa pakkobasyon na di portibion. Dada siya diri na sa diri songol may bana mangula-ulaw ni. Halay to di ido hasosonggop na ido legitimasi ilahi di bana laho patupa ulaon pakkobasyon na. Hamunak karongan Kristus do hagugo ni panurangyo ni ay dio Jesus do sadariod do jupang natar surat odeng buhi tajahay di Lukas 24. Narodo'y bena mabuha barita na uli tu akan na pugos nadangol parrohan na bozok di hata Indonesia do remuk hati jala na mahiu rodi akka na mapitong ay agap pimapitong alay tiurdo mata ni rohan ng haporsyon na maranida tangan ni debata na totok setia mamasu-masu. Hurian itu hata debatado ozahan ni nasa transformasi di tahun parasi ni rohanon. Akadia ma transformasi perngulu ni na pinatupan debata di bangsonay taida mazolo manang napiga di son Parzulu gabi tupal harajaw ni Jahuba. Buhita ida tuluruh topat. Namarsak gabi hitsa maljalo tupal sikka ni sirabun miaklas ni roha sikka ni arsa ni roha ulus namarharuhoan sikka ni toddi na tahuton. Na tertabakian hitsat pauli nang tarulang hut pajong-jong jalapay baruhon hutan na tertaban. Bangso ng halahonan hiyan, di pauba gabi hasoloan ni rohana. Naung tinadikon hiyan, gabi marharajaon. Dipakai istilah bersuami. Adong mangarajay. Paduahon akabang superbigu marnida hati goran doho hamuliaw ni debata ayat 5 doho onom. Bangso na pinarhatuban nang mate-matene jala mitop gabe bicar di bagasan hati goran. Di perhatuban ni idaw ni perbigu ma disi hati goran ni debata jala akaraja marnida hamuliaw na. Dang natelu hape debata disi na diloas do hape bangsoi terbuang asa dohot akka perbigu manada debata na tuki gabi dirgat rohana magupu jalan ni dodonan suluk gabi lasni roha patuluhon hatuban gabi tuan muba ma status ni hazol maud disi akka hatuban na asing mangula na sida akka hara ruar gabi marmahani dorbiana akka anak ni hala sileban gabi pangula jala tukang porlak anggurna dang hatuba bena sida alay bangso ng pinalua do jala digoar nasida gabi malim ni Jahuba jala perhalado ni debata. Sinamok ni parbigu gabi panganon nasida. Hasa ngapon ni parbigu pe
gabi suluhon na sida huhut gabi napuna na sida. Adung-adung muba gabi puji-pujian arsak gabi ulup-ulup hagiduhon morot tu bagasan hati koran. Napaupaton tano na sida pimarlas ni roha silopit parbuena. Dalaholan jolmay na mangulu garitano pe nunga marharajan diramoti debata. Dada tano jalang na somarnapuna. Tanoi pe marparbue ma gabi habaran ni pasu-pasu khobar tu hati koran ni jahuba. Asa do jolmay sian hapuguson nang naturaparon. Debata mamasu-masu na sida tahe saha ro di peparan na sida marsudut-sudut bui taidai diaya sia. Hamunak kadongat saha perseaon marhite turpukon dijo debata do hita gebe ula-ula di tanganna patupa transformasi parnguluni huhut manitik kota para sinorohanu jahuba ima perjulu barita homma barita nauli tu halak na dangol na pugus sengsara gabi perbarita nauli mahita tu akan na pugus na lea tu akan na olo pauba roha akan na pugus todi tu akan na nang partohat di haluaon doh hatuaon ni debata paduahon pauliuli halak perroha na bojok merawat orang-orang yang remuk hatinya. Gabi paddaw ni bolom mahita. Mabuana pulapul dot hamalumon tuak kana marsak, na marsahit, akka paradosa, na lea ala hasalat dot hauranganda. Laos barita honot to marison ari pertubulan ni debtatu saluhut na manindos bangso haholongan ni rohana. Ala niyak kapabenan na souhum, dohot na nirupa ala ni hasitongan. Gabe pangapuli mahita mabuan pakirimon tu akka namadili. Patuluhon gabe sibuan haluaon tu akka na terhurung dohot na terratte tertawan terpenjara dohot na ginosagosa tertekan dan tertindas. Marroha paluahon mahita tu akka na terhurung akan na pinarhatuban ala ni human, na pinarhatuban ala ni utang isara ni pinjol, kredit ala sotuk manggaran utang tuaka cocok mular, rodi ragam habuangan di paranguluonon. Tung na sojari along be na mangai di tonga-tonga na sida. Ikom malua masudi hatuban, makalakcon taon para sidorohaon ni debata. Ido haluaon na binuan ni Kristus tu sadok portibion nang tuhita saluhut na. Amen.